when we were preparing kadetoy aldaw nga maaramid itata iso deti Patriarch Sunday ket karkararaga kunak apo kasanunto nga ta anang nga message ti innak ipaay nga iso iti para kadayjay aldaw to apo iti Patriarch Sunday. So I came across this verse in the Bible that Acts chapter 2. Ket makita tayo nga kalpasan nga digitoy namati ket nabautisaran da kakabsat iso deti verse 41 dagiti nga rod siraragsak ngay mawat ti sauna na bautisaran da. Ket iti daydingal daw na inayon kadakwada ti agtaluribo nga kararwa. And then deti verse 42 iso daytoy kakabsat iti nang ibasarak, deti i-share ko kada kayo nga mensahe itang abigat. Kuna ti verse 42, ket nagtultuloy da, nga nagtalinaed iti sursuro, dagiti apostol, ken ti panagkakadwa. They continued steadfastly in the apostles' doctrine. Ti kayat nga sawon ti doctrine kakabsat, ket panursuro, wenno adal. So iti dayti nga gundaway, idanon ko kada kayo on the occasion of our Patriarch Sunday, the timeless principles from a seasoned man of God. Dagiti prinsipyo nga naadal ken napaneknekan iti bayat iti adu nga tiyempo adu nga paspasamak iti panagbiag ken panagserbi ti Apo nga nagbiagan ken inyad adal ngayon sursuro iti ama tayo ti pamati nga ni Pastor June. I have a collection of almost 30 of those principles that he had imparted in the preaching ti pulpit. When no, but dagiti pa nag-advise na, dagiti counseling, dagiti actual nga na-observe ko, iti pa nagtrabaho, kat dagito nga timeless principles kakabsat, na ibasar da amin, kadagiti sursuro, iti sao, iti apo. I am going to classify these principles into 5 subjects. 5 kakabsat, nga topic. Ket kada kayo nga nabayag nga members iti HBBC, bayat pa iti kinaubing, wano nakadkadwayo ni Pastor June. Amok nga digitoy, nga inak ishare kada kayo nga prinsipyo nang nangaganyo kengkwana, wano isu pa iti nakaungtan tayo kengkwana, wano isu iti nasursuro tayo, nga nagmaturan kakabsat iti panagbiag, iti pamati, ken panagserbi iti Apo. And these principles have served as ingredients to what we are today as Christians and HBBC family. So 5 kakabsat ti pangiklasipayat. Kada kayo nga young people, next generation, future generation, kayat ko nga isurat yu daytoy, no the Bible yo, napimpintas, nga iti Bibliayot pangisuratan yo, tadigitoy ket adal, ken sursuro, ni Lolo Pastor June, nga kas deti Acts 2:42, they continued steadfastly in the apostles' doctrine. Ipatpatuloy tayo, nga pagbiyagan, ken sursurwen, digiti nga prinsipyo, para kada tayo kakabsat. Actually, adupay, kasi adapihan ko na inayon ditoy. At dati dua, nga prinsipyo may panggap ti pamilya, prinsipyo may panggap iti Biblia. But this morning, I'm going to share with you, gudwaek, ituloy ko ton malem. Okay? Isungahan kay nga, just stay tuned. Tat pariton malem, maituloy kakabsat. Okay? The first category, kat dagitay insuro na nga biblical principles,
May panggap, it is supplication and prayers. May kadwa, dagiti insuro na nga principles, it is stewardship and cheerful giving. May katlo, dagiti prinsipyo, nga inyadal na may panggap ti soul winning and missions. May kapat, dagiti principles, nga inyadal na may panggap, it is serving God and doing His work. And last but not the least, a general principle of the other practical things in life. So as a Christian, digito'y kakabsat ka timeless principles from a season, no season ko na tayo, ket digiti ado nga naglasatan, ado nga nagpasaran, ken adon nga napagbalegyan, proven kakabsat, dagitoy nga biblical principles. Ket Pastor John will be open no adda dagiti mainayon na kakabsat nga basically dagiti kanayon ko nga mangmangagan ken kuana nga emphasize na kakabsat. So ado ti bawat category, but I will pick maybe 2 or 3 from each ket ituloy ko to numalem. Let's begin with supplication and prayers. Ti may sa kakabsat nga kanayon na ngayad adal kan ipagpaganat ket daytoy. Letter A. Nothing of eternal value can ever be accomplished apart from prayer. Gusto ba? Did I get the right words? Hangking consult isuna kakabsat surprise kami. Hanaan mo, ito nga message nga i-share ko ita. Ngem amok nga dakkel nga makatulong ka datayo dito HBBC kakabsat ti elemento na digito surusuro eh. It's all about the principles taught by the man of God. Nothing of eternal value. Kaya nga sawen, awan to ti anyaman nga aramid when no panggep, nga dakay papanan na itilangit nga ma-accomplish when no maragpat, no haan nga gapo, no awan iti panagkararag. Apart from prayer. Ngamin kakabsat, deti John 15:5, I always heard this, Pastor John would say, kung ano John 15 verse number 5, I am the vine, ye are the branches. He that abideth in me and I in him, the same bringeth forth much fruit. For without me, ye can do nothing. No awanak, ket awan iti maaramidan nyo. Iso nga, may sa kadigiti favorite songs ni Pastor June, without Him, I could do nothing. Iso nga, Pastor June is a practical man. He is a very sensible leader, but he is a prayer warrior. Hamuman nga makita kakabsat, nga daiti mesa oras nga nakatugaw nga agkarkararag, ngem uray agububra, agtugtugaw, agbuybuya nga mga subsupervise, kadagiti aramid, agkarkararag kakabsat itirik nanan. Isu nga kang kanay na ngayem emphasize, watch and pray, ride and pray, work and pray, irapin mo, pagbalinam nga raman, kadagiti amin nga trabahom, nga itipusom, you are in the spirit of prayer. Why? Because amin nga aramid mo, agbanag nga ubaw, kat awang kay papanan na iti nainlangitan, no awan iti kararag. Kadagiti new believers, no kadwak iso na kakabsat, nga follow up no kwa, ti paborito na nga follow up kat dete growth. Growth. J letter G, go to God in prayer daily. Kung nananukwa ka di disciplean na, kat da kayo nga new, isurat yo detoy. Kasi kung na isurat mo detoy, kung nananukwa. Letter B is this. Letter B. Okay? Prayer. Don't leave home without it. Gusto ba? Gusto? Okay. Prayer. Don't leave home without it. Kung na pa ikidi ka kwa. I-print mo detoy, ikabil mo yan ta read out ta balayo.
Tano nalibtawam ket nalipatam nagkararag, ket rumwar ka nga mapanagubra, mabasam, ay wenggayam, jakpay nagkararag. Ham mo mabalin nga panawan ta pagtaengam, ket mapangkaagubra, mapangkagbasa, nga di ka nagkararag, nakapsot ka, nakapoy ka, ken awan ti adu nga magudilam, no saan ka nga nagkararag. Proverbs 16:3, the Bible says, commit thy works unto the Lord, and thy thoughts shall be established. Natalged kanto, kadagiti amin na turungem, kadagiti amin nga aramidem, tadigitoy ket naikararag mo. May sapay nga i-emphasize na nukwa kadagiti new believers, ket iso daytoy letter C. Daka mo studenti words na, ngam ko na. Pray for your works, and everything will fall under proper order. Pray for your works. I'm looking at him, kat agtangtangal. So, I got the right words. Ikararag mo, dagiti amin, nga ganwat mo, ken aramid mo, ket ti apot mangurnos. Kumbaga ket kasla dete, automatic tulatan kakabsat nga nakururnos. Ti apo, iso ti mangurnos, gapu ta inkararag mo. Ket digitoy, babatit lang statement kakabsat. Ngem no Kristiyano ka, kadag sagapsap ken ka ket pagbiagam, dakkel iti ma-experience mo, nga parabor ken pamendisyon ti biag mo. Insights digitoy, biblical wisdom. So nga kakabsat, okay, this is the day nga ma-share ko kada kayo digitoy nga timeless principle. Proverbs 3:5 and 6, trust in the Lord with all thine heart, and lean not unto thine own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct thy paths. So pray for your works, and everything will fall under proper order. Okay, mangtudak pa iti maysa kakabsat, letter E, agjam kayan ta letter E. Ayan. Kuna na no kwa, dahi ti kararag mo, nurumwar ka, kuna na. Dahi ti kararag mo no kwa. Basahin tayo, everybody. Lord, think through my mind, speak through my lips, see through my eyes, listen through my ears, love through my heart, work through my hands, walk through my feet, be glorified in my body today. Deta kakabsat ket prayer nga panangidedikar, daytay biag tayo iti Apo, tapno digiti amin nga aramiden tayo, sigurado nga pakaayaywan ken pakaidaydayawan laeng iti Apo. Napintas dayta kakabsat, nga pundasyon, ti konsensya, ken panunot iti maysa a Kristiyano, kaskada tayo. Basaan tayo ba? Lord, kunana, think through my mind. No, dadigitihan na mayan natop nga panunot mo Apo, ket maikat kuma. Speak through my lips, see through my eyes, listen through my ears, love through my heart, work through my hands, walk through my feet, be glorified in my body today. Kunana di 1 Corinthians 6:20, for ye are bought with a price, therefore glorify God in your body and in your spirit, which are God's. Iso nga iti daytang agmalem. No, dada digitay dakes nga aramidem, malagip mo no kwan day nga kararag mo ay, ang ko nga ituloy daytoy, kasi inkararag ko itay, ket no aramidek daytoy, kas na ti Apo metten ti mga aramid, mabaling nga rod, nga ti Apo aramiden na daytoy nga dakes sa banag. Ti Apo nga ta, ibagana daytoy nga sarita. Ti Apo nga ta, kastoy ti panunot na, ti Apo, dinggan nanto nga ta, dagiti kakastoy. Ti Apo, kastoy to nga tat puso na. So, dayjay nga kararag kakabsat, hanlang nga imbagam ti bigat, no di kat ikerim ti spirit, dayjay nga kararag, sa dinuman ti papanam. Ket you will be confident
at the end of the day, naragsak ka nga tiyapo na idaydayaw mo, gapo kadaydi nga kararag. Amen ba, mga kapatid? Kinantay man, digiti adayan ti Zoom. Amen? Okay, I hope you're enjoying. Okay, hindi di sumarunong kakabsat. Adupay deta, adapay talo. Okay, ngam ituloy ko to numalem. Tapno, dasublianan tayo. Number 2, stewardship and cheerful giving. Stewardship and cheerful giving. Amuyo kakabsat, daytoy cheerful giving, hanla nga inyadal ni Pastor John, no diket nagbiyagan mi, na isuro ka da kami nga anak, da kami nga pamilya kakabsat. As far as I can remember, grade 1 kampelang idi, ket na isuro ka da kami iti panagtights. Isu nga indakdakkel mi, iti kultura, iti panangted. Saan nga nagbaling nga narigat? Nalagip ko kakabsat, idinapangkam di Amerika, at dadamot digitin awat mi di nga love gifts way back in 2002. At magustuhan da di pa nagtandem mi nga preach. Umuna-suna, sakti maudi. So adda digitay churches, ikandakam ti love gifts. Naurnong mi. Iso nga dedi pinagplete mi nga round trip, ket kaasi ti Apo, na sulbar, na bayadan. Kadi di agawid kami, at dapay na bati kakabsat. Amuyo, idimang rugin, iti 2004, dayte mission de lasam, tanang rugitay idi. Kadagpatakder tay ti mission house, kat awan pay ti kasla ka deti agdama nga estado ti HBBC ita, darigat pela idi kakabsat ti resources, kat adda deti kakaisuna, nga nayurnong sa jay bangko, nga naging na labgip mi kakabsat, amuyot ko na, i-withdraw tayo amin di kita, ananuom di kita, usarin tayo kit di ti ministrin, tasukatan to iti Apo. Kas jay kakabsat, no maipanggap ti giving, saan nga nakadkad iti puso na, gaputa, deto'y dua nga inak ipakita nga prinsipyo, nga inyadal na kat nagbibiyagan na. Letter A, kunana, insuro na kakabsat, giving is not an elective in the Christian life. It is a prerequisite for growth. Tipan ng tid kakabsat kat saan nga detay kayat mo no saan. It is voluntary. Ngem no kayat mo ti dumakkel, han na mabalin, nga mo masursuro iti panangted. Because cheerful giving is a prerequisite for spiritual growth. Makita tayo kakabsat, 2 Corinthians 8:7. Therefore, as ye abound in everything, no narangay kayo iti pamati, iti panagsao, utterance, deta kat ability nga panagsarita, and knowledge, diligence, kinagaget, and in your love to us, see that ye abound in this grace also. Kitaan nyo kunana, nga rumang ay kay met, iti dayto nga parabor. Anya dayjay nga parabor? Dayta nga parabor ti chapter 80 muna may 2 Korinto, ket isu ti parabor iti panangted. So, it is a prerequisite for growth. Awan iti amok, ken awan iti maysa Kristiyano nga makita, nga gigrow kakabsat, nga haan, nga mangmangted. And I would say, nga digiti Kristiyano, nga makitam kakabsat, iti panangted, DJ kina generous na kakabsat, ken cheerful giving, dayta Kristiyano, nauneg iti pamati na. May isa nga ako na ti Biblia, lay not up for yourselves treasures upon earth, but lay up for yourselves treasures in heaven. Adu nga min kakabsat, nga issues iti dalapusen na tagibing. Nga nuhaan mo maaramid daytoy kakabsat, digiti nga issues, balehaan ka pa'y nga nag-grow. Nga no naaramid mo, meaning, those issues, nag-grow ka maten. May ikadwa, letter B, eto, basahin tayo. Giving is the single biggest indication of our spiritual temperature.
Did I get the right words, Pastor John? Yeah. Giving is the single biggest indication. No indication ko na, daytoy iti pang mesuram, pang rukodam, pakaibasaran, ti temperatura iti may sa Kristiyano. No isunaket na bara, wano nabaaw, aglamlamiis, warm Christian, wano cold Christian. 2 Corinthians chapter 8, verse 8. The Bible says, I speak not by commandment, but by occasion of the forwardness of others, and to prove the sincerity of your love. You can give without loving. Mabalim mo timang Ted, uray awan ayat keng ka. But you cannot love without giving. No ay ayatem ti Apo, kat ay ayatem ti trabaho iti Apo, uray narigat kat adot karit iti panagbiag, ikagumaam kat ikarigatam, nga adda kumapaset mo, kadayjay nga need iti ministry, because of your love for the ministry. Today, the HBBC, properties, facilities, tools, kan amin kakabsat, I would say, is costing millions of pesos today. Deti property ti Bakara, ala kakabsat, dakayon ti mga praise, no kasano iti kangina na dayto ita. Jay property ti Lawag, if you will appraise it, no pagdadagupam, Bakara ken Lawag alone kakabsat, is a big amount. Iraman mon iti pasukin. Iraman mon itati klaberya. Dagiti maus-usar nga tools iti ministry kakabsat. Vehicles and all. This is made possible because of the grace of God, but also because of loving channels like you, members, friends, and partners of the Hosanna Bible Baptist Church, family, and ministries. Dayta kakabsat, ket gapo iti naindaklan nga ayat yu iti trabaho ti Apo. Hanman nga equal digiti amounts nga naited, but there was equal sacrifice because of a united love and burden to meet the needs of this great ministry. Isu nga uray kastoy nga pandemic, kakabsat, saan nga mapilaw, no apay nga naregtatayo lata, nga gigimong uray awan physical gathering tayo. Amuyo no apay, gaputa na bara iti panagayat tayo. Dayta ket it is manifested in our giving. For where your treasure is, there will your heart be also. So nga makita yo, nakaragragsak deti gimong taylata, uray pandemya, uray ado, dagiti karit ti panagbiag, kada datay lata amin naggigimong. Apay, wana ta cheerful givers, dagiti members, ken partners, ken friends, iti Hosanna Bible Baptist Church family. Hintay dyan number 3. Let's get a glimpse of the principles taught to the HBBC about soul winning and missions. Soul winning and missions. Idi kalman, kat kasarsaritak ni Brother Aldrich dita Australia. Kapakita man, kat kunana, Pastor, maragsakan naklaeng kunana. Dating a friend ko nga kadkadwak iti inom. Kat nasolwin ko na sharak isuna, kat nagmayat ti panagdingag na. At the heart ko gagi-share iti gospel. Nakapsutak lang amin nga medyo agsarita pelang.
Iso nga ikarkararag na, dahil ito'y kabsat ni Brother Aldrich, si taig mumanta imam brad, di makinigid. Nga masursuro na ti fluent, nga mangiburay ta. DJ ka no ko, gayam na kat ko na mas daawan. Tahan na, gininuman kakabsat. Kunakan pa'y, digiti asawa, digiti friends na nga dati nga kainom na kunada ka no. DJ ako tituladan nyo, kunada ka digiti lalakay, dang kakabsat. Tuladin nyo kuma DJ na nagbalbaliwan. Amen. Kaya iso nga, deti Bible study mi ti Australia every Saturday, ti topic mi kakabsat kat soul winning. We are answering dagiti sa ludsod, nga men encounter ti soul winning, ken kasanot pa nagiburay. Okay? Now, anat insuro ni Pastor John, deti kakabsat kat idi Agapura, ti panag-mission trip. Linawas kakabsat, nga mapan kamit Cagayan, linawas deta nga agbibiyahe, permi nga masagsag digiti lugan. Dito iti kanayon na nga ipipreach ko na, it's not the seating capacity, but the sending capacity of the church. Hanlaan nga jay kaado, iti umay makigimgimong, no diket dagiti mairugi, nga trabaho iti apo, kadagiti na duma-duma nga luglugar. Taiso day tagakabsat, ti pamilin ti Apo, di Matthew 28, 19 and 20. Go ye and teach all nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you, and lo, I am with you always, even unto the end of the world. Pastor June is a church planter. He is a pioneer in many works. Ket kada kayo nga kakabsat, tito, tita, di kita imununan nga amang ditoy. Amok nga na-enjoy yo, dagidi nga tawtawan, nga nakikadkadwa ken Pastor John. Saan laeng nga dete, napan nagpaspasyar ka dagiti luglugar, ngem pinasyar digiti nga lugar, tapnon makairugi ti trabaho ti Apo. In 2004, rinugyan ng kakabsat ni Pastor John iti nag-mission trip, but actually, as early as 1999, ket simultaneously, nga nag-outreach kami iti Marcos, okay, Davila, Banggi, Dumalneg, ken Karasi, dayta kakabsat. Ket talagang ti Domingo idi, after lunch, alauna at dadtuyen dagiti kakabsat. Tallo nga jeep, agse-separate iti rota nga papanan. Adamapan Marcos, adamapan jay Dumalneg, adamapan ijay Banggi wano Davila. Soul winners to begin a mission work. Kat numampay awan, iti maibaga tayo kabsat itatanga naging established ka HBBC. But you know what? As a fruit of that labor, kadagitoy nga ilili at dadan tine-establish nga Baptist works. Handaman nga directly from us. Ngem I believe, binendisyonan ti Apo, digiti nga efforts nga ininvest ni Pastor John, kanda tayo kakabsat, nga naanos, nga napnapan, kadigito yung aluglugar. 2004, rinugyanan itinapan nag-mission trip. Mapan kadigiti ilili ti Cagayan, aging gatto gigaraw. Nakadanon kami aging ganad jay apari. Ma'am Villena, nakadanon kam dita. Aging gana ijay Gonzaga. Oo. Santa Ana, amin digida, Bugay, amin na ili, na drop bayan mi amin, kat basta drop by kami, diretso kami ang ta munisipyo, i-meet mi jay mayor, kan jay municipal engineer, because we are surveying and inspecting, kakabsat, if we can start a work. So nag-focus kam tilasam, nag-focus tayo iti Alakapan,
and Sanchez, ngem ita kakabsat, iti na-establisar nga talaga, nga praise the Lord, uray ado nga tuok bannog ti kadabiyahet linawas idi, makaay-ayo nga mabuybuya itan, daytoy nga kapilya, nga naipatakder iti HBBC Claveria. All of God's people say, Amen. And amen. Madaydayaw iti apo. Han nasayang digijay nga efforts kakabsat. Kunana ti letter B, may kadwa kakabsat. No apay nga ni Pastor June ket nagagat. Kunana, the value of a single soul is worth more than the riches of this world. Amom no ibaga na deta kakabsat, uray la makalwa. Kasla kuma deti Claveria, umabutan pati property ti halos 4 million or 5. Dayta kakabsat, iti worth na. Kapilyakan property. Amin ang kakabsat. Kat agasam nagdakil nga amount. Ngem kunana, no adamay sa akararwa nga napan nakigimong. Kat naisalakan, sulitan, dagiti aming nga nagastos. For what shall it profit a man if he gain the world but lose his own soul? Kakabsat, makita yu ita at datuyen dagiti pulpit. Can you just show it for a while? Nay, dati commitments en kakabsat, dagiti nag-commitment iti pulpit. Ipakita kada kayo, deti main pulpit, deta jay table. Kasingin na nga permi, deti table, deti main church. Deti pulpit, ti Claveria, kas na napimpintas sapayin kakabsat, kam deti pulpit tayo, deti main church. Kat kunakan, deti may isang pastor, jay Claveria kan Pastor Dennis. Pastor, ipadawat mo itong arod, kanyak ta pulpit mo na. Kat kunakan ni Pastor John, una nako, itad mo king kuanan, tanapimpintas mo, deti pulpit mo nga umay ditan. Pastor Dennis, deto yan, tay pulpit, nga pagkasabaan. God bless the preaching of the Word of God from this main pulpit. I pray that many souls will be saved and Christians will become strong. Babaan ti preaching ka deti a pulpit. Deta may sa, iso jay song leaders pulpit. Kahit kuna ni Pastor John, umapal dito yung bakara, iso nga nagpaaramid pa iti talo, nga song leaders pulpit. May sa tapasukin, may sa tibakara, may sa ijay lawag. No kumala mabaling ay patulod Hawaii, mangipatulod kampay dita Hawaii, tita Minda, kanana, Preacher Glenn. Oo. Malakit kitantay tao, baka mabalin ti agpa-aeroplano ti pulpito akas to yung mapan dita Hawaii. Di shipping na kakabsat, triple. Okay, triple ta shipping na. DJ Maysa? Okay? Yan, di kita electric fan kakabsat na mapansadyay. Praise the Lord. Ket, data, kunana, di kito'y amin. Kita nyo, look ha, we have invested. Dato'y kakabsat, umuna ti amin, counted iti apo di langit. It has an eternal value. So it will be properly, justly, righteously rewarded in heaven. But look, may isa lang nga kararwa nga naisalakan, gaput papan na panakigimong, is worth more than all the riches in this world. And listen, hala nga may isa kararwat masave ijay. Ado kakabsat. DJ principal iti Central School, dita Cagayan, Claveria. Katatta kakabsat. Masapul tayong detay pasilapan. DJ flooring, ijay kapilya. Tatan, ni Ma'am Marites sa tatay, kat na ibagana ka DJ principal, nga buludan, tay floor polisher, ijay eskwela. Kat ko na DJ principal, haan lang nga DJ floor polisher, ti buludan nyo. Pati DJ janitor, isupay ti imay mang polisher. Isu nga kakabsat, idi kalman, nakasilsilapan kakabsat, deta flooring yan ta kapilyata yu ta Claveria. Amen! Isu nga tong dedication kunami kini Pastor John, awisem ni principal, awisem di kita opisyales nga mabali na umay dita. Kuna ni Pastor John, agdistansya kayo, anyo unay kadwan, ngem, at dapat ti umay dita kat kakabsat, ikasabatay to ti sa utiapo.
Praise the Lord. Kita nyo? Ituloy tayo ito. Deta nga aspect kakabsat to numalam. Adupay. So nga, nakay agbuy-buya ta live stream. Agbuya kay pa'y numalam. Number 4. Tay di may kapat nga kategory kakabsat. Mang tudak mo't sang kabatit yung number 4. May panggap ti pa nagserbi ti Apo. Ambuyo kakabsat. Nakadakdakkel ti ministry ita. Ti kaudyan nga misyon. Nga nairugi ni Pastor John kat isudeta trabaho ti Apo ti Hawaii. It's a pioneering work. It's a pioneering work. Amom dita Amerika, dakay nga data Amerika, dapat amuyo dito. Awan iti amok nga pastor, nga mangrugi iti mission, dita Amerika kakabsat, no awan iti supporting churches na. No pastor will dare start a pioneering work in America without supporting churches to begin with. But Pastor John, sanay kakabsat ti pioneering work dito Pilipinas. Nang rugi di Hawaii, aglugan iti bus, gimatang ti unlimited nga bus ticket na, and mapan ag soul win. And praise God, we have HBBC Hawaii today. Good afternoon and aloha, brethren in Hawaii. Ti latest ta ita kakabsat, iso digito'y lawag, ministry, ken kastamutan deto'y Australia. Kat amok ka deti Australia, alistot pa nag-grow yun, ta kakabsat, basta itultuloy yo, iti pa nagserbiyo ti Apo. But you know what? Listen, nakadakdakkel deti ministry itata, iti HBBC. Ngem amom, no ag-testimonyo ni Pastor John, kasto iti kunanan no kwa. Diyan mo na eksakto iti words ngam the thought is here. Letter A. Kabil mo? Kunana. I just thank the Lord for allowing me to have done a little part in this ministry. What a humility. Anyan kakabsat nga kinapakumbaba iti puso. Because what the HBBC is today is because of a leader like him. With a great heart. Awan na kakabsat, no makadinaam lang ni Pastor John, maudi ka, ura iso nakat, haan nga normal, di jay pan nagnana, ngam no garaw kakabsat, mapanawang ka, ti kinaalibtak na. Nagagat, naalibtak, determinado kakabsat. Agladaw-ladaw ka lang, talagang mabati ka. Hanaus to? Kada kayo nga, kakabsat, amuyo, malagip ko, digiti ay amang i-drive, kini Pastor John, ni Tito Bong. Pari ko, agbuy-buya siguro itata. Agbuy-buya ka Tito Bong, pari ko. No kuna ni Pastor John, alas 6 nga pumanaw, kunana, masapol nga, dadto isunat alas 4 kakabsat. Ta alas 3, nagariingan ni Pastor John. Right? Tito Loni, ada ni Tito Loni, ada jayan ta Zoom, isut may isa nga nabayag nga na anos, pakitam, kakabsat, nga nang i-drive kini Pastor John, ado kakabsat nga samahan dito Isabela, Cagayan, nasaan? Yon. Tito, good morning. Tita Bing. Jebes. Ayon. Okay. Di Tito Loni kat kwa, kunanagat kadigiti amin nga naging driver ni Pastor John. Siyak lang itinakaranas tihan na unay na ungtan kunana. Ammom, hangka maungtan kini Pastor John ho, ammom tigunay na, makumpasam. With his very energetic and aggressive ministering, that what the HBBC is today is for the glory of God and by His grace. But you know what he would always say, kunana? I just thank the Lord for allowing me to have done a little part in this ministry. Tagibasitin na, DJ pasit nakakabsat, samantalang nakadakdakkel din amin. But he has the same mind with the Apostle Paul. Nga kunana di 1 Corinthians 15:9, kunana ni Apostol Pablo, for I am the least of the apostles. Siyak ti kabatitan kadigiti amin na apostol. Samantalang no kitam ti ministry, no kitam ti achievement, kan dagiti na isurat nga books ti Bible ti New Testament,
Isut kaduan tinaaramidan. Ngemanat panangkita na tibagina. Siyak ti kabasitan. That I'm not meet to be called an apostle because I persecuted the church of God. Anyat isursuro na dayta kada tayo kakabsat. Ibagpakita na nga uray kasano ti karangay kinabalaygi ken kinangaton ti tukad nga maragpat tay ti panagbiag. Saan kuma nga umuli ti kinapalangguad iti panunot tayo. No diket agtalinag tayo nga napakumbaba, naindaklan ti puso, approachable, ken down to earth, compassionate, ket kuna tayo, Apo, what a privilege nga nausar mo, dito inano mo, nga panagbiag ko. Amen? What a blessing. Let me give you another one before I give you the last category. Adupay dito. Letter B. Tingnan nyo dito nga prinsipyo. Letter B. Only eternity can reveal the works that we have done. Mabalin nga iti day ti agda mga biag, saan man nga bigbigan iti tao, wano saan nga ma-acknowledge, kakabsat iti Senate, alabi amon ta, dakkel problema data Senate ita, hamman na ma-acknowledge yan ta, Congress, wano ta Malacanang, ngem ijay to langit, the King of Kings and Lord of Lords, ket isunto ti mang bigbig, ken manggungguna, dagiti na aramidan tayo, nga para itinagan na kakabsat. What a blessing. Amen! Oh, adupay deta, iso nga, agding nagkay pa itong malam kakabsat. Let me give you one from the last category, just one. May salaeng kakabsat. Ado detoy. Last category, may panggupmat iti practical na panagbiag. May aplikar mo dayto, no agubobra ka, no ada negosyo, no agbasbasa ka, no ada iti idaldalanam. Letter A, detoy. It's not what you expect, but what you inspect. Makita deta Nehemiah 13. Kasi ni Nehemiah, idi madaman iti trabaho, pimanaw. Nagsublita, he had to attend to the king. Idi nga minti pagubraan na. Kumbaga kat sinupervise na lang. Idi agsubli kakabsat, nakita na, ngagsasadutan digiti tao, nagkararag. So ipagpakita na kakabsat, it is not what you expect that people do. It is what you inspect. Isungahan ngagpaubra, isunga na kakabsat. Ngahaan na nga bantayan. Deta klaberya, binantayan na deta, babaan ti cellphone. Agasam, nagrigat kakabsat at kasanot pa nang imagine mo di detalye. Kakabsat, haan lang nga every Saturday nga tumawag ni Pastor June at the end of construction week. Haan lang nga every day at the end of the day. Every minute halos. Isu nga deta cellphone na nakabarbara kakabsat. Uri, damagan nyo kung Pastor Dennis, nakapudpudot ta cellphone na. Ata, manipod tibigatan. Dennis, kunana, deta, agdan, kastoy, anat kwa, pati forman, engineer, pati di kita paggatangan kakabsat, iti materyales, tawagan na amin. Isu nga makita yo, day dyan nagastos kakabsat kadeta nga kapilya. No, haan laeng nga kasday namayan na kakabsat, dakdakkel kumapay, iti gastos. No, di kiti gagangay lang kakabsat nga construction. I believe, maatestaran deta ni Engineer Asidera. Kat adot na adal ni Engineer Asidera kadetoy nga construction ita, na ipanggap ti pa nag-supervise ti trabaho, han na mabaling kakabsat nga lubayang. Talaga nga tutok na tutok si Pastor John. Han na kayat nga damasayang, adala batit, kingkwana kakabsat, deta 5 pesos, nagdakkel, kala 5,000 ti arig na. Permit pa nagungot na kakabsat, no nasayang ta 5 pesos. Perme.
At the DJ time nga kunana kini Pastor Dennis, isardeng tayo, eta trabaho, no kastamon lang kunana. Isardeng tayong kunana. Di kaya mo nga kitaan, nagadunga masayang. Nakarigrigat ti kwa, isardeng tayong kunana kakabsat, kitam ti kinaungot na. Ngam di jay kat gapota, amo na nga ilalaan. Ti bawat contribution nga maipaay to make sure nga daytoy kakabsat kat nagastos nga nasayaat. Ken properly iti proper ti stewardship na kakabsat. Iso nga uray pa estimate yu ti siyasin no nga engineer deta ita kakabsat. Di kay mamati nga kasjay lang iti nagastos tayo. Uray pa estimate yu. But it is not what you expect, but what you inspect. Amen kakabsat? Kita adupay. Ne, hangko pa'y nagudwa kakabsat. Hangko pa'y nagudwa. Iso nga ituloy tayo ito numalam. Amen? Okay. Agkararag tayo nga rod. Apo Diyos, agyaman kami unay king ka, kadetoy nga mensahe ita Apo, kas digidi mo na nga believers, they continued steadfastly in the apostles' doctrine. Kada kami Apo ita HBBC, agtultuloy kami met kadigitoy nga panursuro ken adal nga nayad adal ni Pastor Jun kada kami Apo iti panagkararag panangted iti panag soul winning panagserbiken ka dagiti practical ti panagbiag iti panangidaulo ti pamilya ken may panggep iti Biblia Apo. Indeed, we have a rich heritage not only because of the legacy, digito'y buildings Apo ita. But most importantly, digito'y nga prinsipyo nga nang build up, digito'y biyag ken pamati mi Apo. Wamti gloria ken dayaw. In Jesus' name we pray. Amen.